E schéine gudden Owend. 3 Joer wor de Steeseler Fernseh lo net méi beim Buergbrennen zu Mëlleref derbäi. Mee dëst Joer war et erëm souwäit an dofir hei e puer Impressioune vum Buergbrennen 2015 zu Mëlleref. an d'Musek erwaart eis elo an eisem nächste Matschnëtt aus dem Kultursall vu Steesel, Cor d'Irlande. Vill Spaass! Merci. Eh bien, nous partons donc, euh, vous l'aviez compris, vers l'Irlande. Et tout de suite, euh, quand on part depuis le Luxembourg, ça fait de la route. Si on est en voiture. En avion, ça va plus vite. Mais en voiture, euh, ça fait de la route. Et on est obligé forcément d'arriver au bord du grand océan. Et quand on est au bord du grand océan, nous sommes en Bretagne et nous sommes déjà en terre celte, en terre celtique, avec des airs qui fredonnent dans la tête, des airs euh, donc de ces régions, des airs à fredonner, à danser. Voici euh, deux pièces qui se fredonnent et qui se dansent en attendant le bateau qui va nous emmener en Irlande. Kannerfuesbal hei zu Steesel mat der ganzer Ekipp, organiséiert vun der APEP. Dëst Joer hu mer och eisen traditionelle Verkleedungsconcours, wou eise Jury och besteet aus d'Jeanne vun der Schoul, vun der Grondschoul Steesel, zwee vun der Maison Relais vun Heeschdref, de Paul an d'Sté. An mir hunn och nach, wéi gesot, eis zwou Animatricen, déi mat de Kanner dann de ganze Mëtten e flotten Nomëtten och verbréngen. An dann hu mer eise Power Show dëst Joer mam Georges Christen an ech hoffen, datt dat jiddwerengem gefält. Merci. Dir Hären, Dir gesitt elo dräi Eiseneel, déi am Moment nach ganz riicht sinn, an dräi Hären, déi am Moment och nach ganz riicht do stinn. Jidderee vun onse Kandidate wäert elo een eisernen Nol kréien. An ons Kandidate mussen elo probéieren, deen Nol ze béien, dass deen herno ausgesäit ewéi en U oder ewéi e V. Stinn ech op, Philippe, den éischten Nol ass an net komm, wéi mir déi aner zwee ugefaangen hunn, fir de Patrick an natierlech en Ee fir de Lenny. An dass och elo kee sech bei där Übung iergendwéi wäert verletzen. Kritt jiddereen och nach en Duch fir deen Nol anzewéckelen. Dat ass eng ganz gewéinlech Lont, dass sech den Nol net an d'Hand bitt. Wéckelt den Nol ganz gutt gutt an, Spëtz awéckelen an natierlech och de Kapp awéckelen, de Kapp vum Nol wuelverstanen. E klengt Wuert zum Reglement, Den Nol kënnt der elo kromm wéie wéi der wëllt, mat ären Hänn opstäipen op de Knéi. Dir kënnt e mat ären Zänn ofbäissen, alles ass erlaabt. Probéiert elo Roletti net mat den Zänn, dat kënnen déi zwee grouss maachen, wa se wëllen. Mee fir dass d'Concerten elo méi motivéiert sinn, kréie si elo vun onsem Chef d'Orchester, dem Freddy, eng kleng musikalesch Begleedung mam éischten Titel. Lo kann e Bësch Futti maachen, dat ass natierlech net erlaabt. Lo fuddelt e schonn hei, ech kënnt elo mol no vir goen, voilà, dass en net fir Futti gemaach gëtt. Kann d'Musik ganz haart gemaach ginn? Voll Lautstärkt, 3, 2, 1 an e groussen Applaus fir si hei natierlech. Weist se kräfteg un. Si dréinen elo d'Ronn. Ech mengen den éischte Mol huet sech gebéit. De Patrick an d'Fro Attack. Onse Frënd hei, de Philippe mat Assistenz, huet den Nol net ganz gebéit, mee en Applaus ass et op alle Fall wäert. Ech géif mengen, den Nol, deen ass net méi grad sou riicht ewéi et war. Mir kucken och mol hei bei onsem zweete Kandidat, et ass de Patrick. Och en Applaus wann d'Schléift hei fir de Patrick, wann den Nol och net grad ewéi en U ausgesäit. An onse jéngste Kandidat, de Lenny, kommt elo mol hei mat hier. Hie war dee Stäerksten, hien huet säi Goal gebéit an erëm séier riicht gemaach. E kräftegen Applaus wann d'Schléift hei fir de Lenny. Sou, Dir Hären, net dass Der elo mengt, ech géif aneneen huelen, déi ech dann och elo méi liicht béien. Selbstverständlech wëll ech déi selwecht Wee benotzen, wou elo grad hei ons Kandidate probéiert haten. D'Musek erëm voll haart, nach ëmmer den éischten Titel. Gutt. Und dann die Hände zum Himmel, komm lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Und dann die Hände zum Himmel, komm An nach eng Kéier gi mer an de Kultursall vu Steesel a loossen dës Emissioun mat de Makadammen zu Enn goen. Lo geet et duer! Ech ginn och mat! Wann ech nach laang bei menger Meeschtesch bleiwen, da ginn ech grad esou tippi-tippi wéi déi. Lo geet et duer! Lo geet et duer! Dat hält jo kee Schwäin aus! Ech si kee Schwäin! Dech kennen ech! Ech sinn en Turnéierpäerd, e Promi! Wat hues du eng Figur! Firwat gees du op Stroossbuerg? Ech si medikamentenofhängeg. Sportler? Total gedopt. Wien huet dat dann erausfonnt? D'Jury. Wéi dann? Hues du gesabbelt? Nee, gekotzt. Bass du geckeg? Mir war et sauschlecht. Looss meng Famill wannechgelift aus dem Spill. Meng Famill ass net dement. Wat sot deng Meeschtesch dann dunn? Ech hätt d'Maul sollen halen. An deng Dokter? Dee ka sech net erklären, wéi déi Medikamenter a mäi Kierper kommen. Hie mengt, dat Gras, dat ech gefriess hätt, wär vergëft gewiescht. Wéi heescht dann däin Dokter? Fuentes. Oh, dee kennen ech och. Dee leeft mer ëmmer mat de Sprëtzen no. Dofir sinn ech sou fett. Du gees bei dee selwechten Dokter wéi ech? Dat gëtt et dach net! Ob Déier oder Mënsch, De Fuentes erfëllt all Wënsch. Da ginn ech och bei deen. Ech brauch een, dee mir hëlleft. Wat feelt där dann? Ech hunn eng Fettliewer. Wéi dat kléngt! Ok, ech hunn eng Foie gras. Schatz, wéi kënns du dann do drun? Hues du ze vill gesoff? Mäi Meeschter stécht mer en Triichter uewen eran an da gëtt e mer sou vill ze friessen, bis ech net méi kann. Hues du dann sou vill Honger? Neen, ech muss dat iessen, soss kréien ech keng Fettliewer. A wat mécht hien dann domat? Hie verkeeft se deier An déi räich Zweebeeneg, déi friessen dat. Awer net ze vill, soss kréie si selwer eng Foie. An da kënne mir déi friessen. Ech iessen dach kengem seng Liewer. Déi Zweebeeneg gehéiere wierklech an d'Geckenhaus. Wat fir eng Schéissbudefigur bass du dann? Do du däi Mantel mol aus, wann s du mat eis schwätz. Ech muss deen unhalen, soss erkalen ech mech. Hey, du bass der ee vun eis, oder net? Mir erkalen eis net. Meng Meeschtesch huet mär dee kaaft. An dee passenden Hutt derbäi. Ech kann net dofir. An esou gees du virun d'Dier? Ech muss. Wat soen deng Kollegen dann dozou? Ech hu keng. Kee Wonner, du bass jo total asozial. So, wou kenns du dann un déi Krauselen? Vum Coiffer. Ma dat huet jo guer kee Wäert. Soubal s de dobausse bass, gëss de jo erëm knaschteg. Nee, meng Meeschtesch dréit mech an engem Kierfchen oder fiert mat mir mat der Poussette. So mol nach, du kriss eng Sucette, wann s de brav bass. Also ech mengen, ech gi mat mengem Schwanz och mol bei de Coiffer, da soll dee mir eng nei Kréngel dra maachen. Firwat gees du iwwerhaapt mat? Ech sinn aus engem Camion fortgelaf, keng Fënster, kee Waasser, keng Plaz, 500 Schwäin openeen. E Camion mat 500 Schwäin, ooh! Jo, déi meescht, déi packen d'Rees jo och net. Kee Wonner bei deem Gestank! Et wier jo besser, däi Patron géif iech als Schnitzel transportéieren. Da kritt en de ganze Schwäistall a säi Privatauto. An et géif manner fahren. Du bass op jidde Fall kee verwinntent Schwäin. Lo geet et duer! Lo geet et duer! Lo geet et duer! Stopp! Firwat gi mir eigentlech op Stroossbuerg? Do interesséiert sech dach keng Sau! So, looss mech aus dem Spill! Kee Mënsch fir eis! Déi kucke just no hire Jeton de présence. Zoossen a fir de Rescht pennen déi meescht. Et wier besser, mir géifen an den Nol op de Kapp goen. Ech wëll keen Nol op de Kapp, well duerno ass et finito. De Marc Thomas këmmert sech ëm all déi aarme Schwäin hei am Land. An d'anerer Box setzt sech net fir si an. Da gëtt et fir hien awer eng däreg Affär. A fir eis eng Affaire à suivre! An dat war et scho fir d'Emissioun vun haut. Den Steeseler Fernseh ass an zwou Wochen erëm fir iech do. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.